Mubunge wa North Imenti na mukiama wa kamiti ya kuunga mauri yaandikwa mbungene nene Rahim Daud augite bakathuja gwa akui mono aminista baberu baria bendikithitwe ni rais mbungene kenda bambiriria ngugi. Rahim augite mbunge ititumirwa ja kirore kia unkumania kagitene gaka. Mawaziri baria batario ni Rais William Ruto kenda kujukia ministry nkurani kiri ubangania bujeru bwa thirikari, riu baririgirwa gukinya mbere ya kamiti ya gucunkuna utari bwao kwambiria muthenya wena kiumia giki. Profesa Kithure Kindiki no agacunkunwa ari wa mbere muthenya wena thaa 4 cia rukiri. Mutaratara uju kirigagirwa kujukia ntuku inya, irio muthenya wena, muthenya wa itano, Jumamosi, amwe na muthenya wa Sunday. Eric Muriithi Muga, na uria ataritwe kurungamira ministry ya ruuji, akirigagirwa gucunkunwa ni kamiti ino muthenya wa itano thaa 6 cia muthenya. Nabo atarwa bajeru kiri kanjuni ya mawaziri kuma kiama kia ODM, ili Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, John Mbadi na Opiyo Wandayi bakirigagirwa kuthithirwa ucunkuni muthenya wa Jumamosi na Sunday kithingatanio. Mubunge wa Imenti North Rahim Daud, na uria ni umwe wa kamiti baria bakethirwa bagicunkuna mawaziri baba, arauga bagatigira ni bakubathikiria baria kubatirie na bakathithia mendekithia kuringana na kiria gikethirwa gikinywa mbele yao. Mheshimiwa Mbadi, CPA na ICPAK member, atatuambia vile tutaweza kupunguza debt yetu na vile nchi itaweza kwenda mbele. The same with Opiyo Wandayi, kama ataweza kutuambia kama ataweza ku electrify the whole country itakuwa aje, na kama ni Oparanya atatuambia mambo ya Hustler Fund pamoja na cooperatives, because cooperatives are very important. So I expect kila ule amekuwa nominated atuambie ni kitu gani ataleta on board. Pia kama kuna skeletons in the closet, lazima hiyo itatoka. Na kagita karia bunge nene ithiritwe ikimenerua ni gwitukia kiria kionthe kuma ki thirikari nene, Rahim Daud arauga kagita gaka bubu butithirwa bukithithika. So, we cannot be called a rubber stamp. Unajua, serikali pia lazima iendelee. Serikali ilichaguliwa na wananchi, na wananchi wakati walichagua serikali, walichagua serikali ya Rais Ruto. So anafaa apatiwe muda wa kudeliver his promises. Sasa tukisema tuondoe tu bila sababu, shauri watu wamekataa, hatujui ni watu gani wamekataa. Kama umekataa, tupatie reasons ya kukataa. So hatujui tutakuwa kama tutapitisha wote, lakini nasema hakuna rubber stamp. We will deal with it objectively. Mubunge Rahim akiuragia Akenya gukinyia mendekithia mao makonainie na ataura baba ba Rais William Ruto bunge mbere ya kiogoro kia muthenya wa ruu. So naambia wananchi wapeane memorandums by kesho jioni, 5 ndio inafungwa ya first batch, na tarehe 1 jioni, tarehe saa 11 ya second batch itafungwa. So wapeane na tutaikagua kila kitu objectively. Pengine tunaweza kuangusha yote, pengine tunaweza kupitisha wote. It will all depend on what is on each and every candidate. Na watakuja kujieleza, na if they have got knowledge of the subject. Kama last time tuliangusha one cabinet secretary, lakini on the floor of the house alipitishwa. So wakati huu hatujui ni wangapi wataangushwa ama watapitishwa. Na o kagita ka muthenya wa umunthi, Rais William Ruto ni atarite Dorcas Agiko Duol ta mwathakirira munene wa thirikari, amwe na Beatrice Askul Moe ta waziri wa witi na mbere bwa EAC. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.